Mummy, ọ ma khọ ya ye ẹtin mudia khọ re. Na mummy, ọ gha rre, khama ẹre ise emwa na. Eno wa vbe danmwẹ sẹ vbọ, I tie nọmba ghẹ ẹ yo. Wẹ rhie phone wẹ so. Call me. Ọ ma, call mummy. Mummy, wẹ sẹ? Yes, ma. Lare wẹ na nọ ma ma na. Ọ wa wẹ kede na. Wọ gba nọ vbe mwẹ. Ọ ye ẹrinmwi. Ọ miẹn wẹ ọ wọ ma tọ. I understand. Ẹ o, vbene uwa gba sẹ na. Akpọ ma zẹdẹ ru egbe. A wọ wa lalọ wa o. I understand. Ẹ, u wẹ nẹ mọta. Wẹ a ta na. U nẹ mọta. U nẹ mọta. Oh my God! Oh, no, no, wait. Wait, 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 You don die. Vbe ọ si egbigbi na na ye uwa egbe? Ọsẹ eva nọ. Uwa miẹn. Wa ma mẹ te iziọn ne uwa mu ọmọ ye egbe ye. Vbe ọ si na rre? Iye, ẹre ne u ghe ni, oyi ọba ye vbe ọre nọ. Ọ na ya rrie evbare ne ọ khẹke mẹ. Evbare ne ọ khẹke. Ọ na gu evbare. Igbiagia ne oghogho ni ne u ghe ni, ọ na ya lo mwẹ ke gba khian mẹ. Vbe ọ si ọnii ya ise egbe ne ọ khian na ya lo vbiẹ ke igba khian wẹ vbe uyi? Ọnii ọ khian mẹ etẹn mwẹ, vbe ọ si ọnii yọ egbe? Iye, ọ ye egbe. Ai nọ. Okpia ni khan na. Hey, u na miẹn ọẹn. Ọ do otọ yi, te ọ viẹ ye obọ miẹn eso, ẹfe, ọ wia. Iye, wẹ te iran wa rhie mẹ. Ọ wẹ te iran wa rhie mẹ, wẹ I gha rhie mẹ, yẹn i ku mẹ, yẹn do kun agbọn mẹ mose mose. Hey, gọe. I mẹ ghe ne love ma baba ni. Imagine, iye pant, ẹ i nọ yi do ẹre, since uke ba dee. Ọ ma mẹ de mẹ, ọ post mẹ, post mẹ lele ya khian. Ọni ma. I ma ya yi ghe rere wẹ. I ma ya yi ghe rere wẹ gbe. Ọmwa ma mu rhirhi ma gbe kuọ wẹ. U ra rhan unu na kpa mi sikan yan uyi igue ne ọ zẹ vbe ude esuku, ne ọ zẹ vbe udebe, ne ọ zẹ vbe ugbẹn danmwẹ. Wẹ. A? Ọ mwẹ ẹghẹ ni vbe ọ ye? Vbe ọ ye vbe u ma miẹn igho ya zighe esuku, vbe iyeke vbe ra fi ya? Vbe ọ ye? Eh! I ma ru ni yọ. Ah, ah. I ma ru ni yọ. Uyi igue gha rẹn ghi zẹ igho rhọkpa mẹ. Igho ne ọ rẹn vbe rhirhi zẹ, wẹ ne ọ rhie ebe, ne ọ gbe ne ọ ye otọ. Ne ọ rẹn mẹ. Ah, ah. My man is equal to the task. Okpia ni lele na, ọ fi nene igho gbe. Ah, ah. Yọ ya rre a? Ẹ o. Yọ ya rre wa lu igho ne okhuo. Ẹyin ọ ya rre na, come on. Ẹyin ọ ya rre. The only thing that is constant in life is change. A change ni, ẹ mẹ rhie egbe ye na. I ghi nẹghẹ nẹ, ẹghẹ ne a ya do ẹke love ma baba, ẹke ra mọ si mi yu ẹ. Ah, ah. Wẹ nẹghẹ danmwẹ ni ya, yọ ghe ya rhie agho mwẹ wa. Wẹ nẹghẹ danmwẹ. Ọ do sọrọ yọ mwẹ love. I kuẹ, I ma họn ni yọn. Khama ẹn, khama ẹn. I ghi mẹ ke, mẹ ghe nẹ ke ma baba. Rubbish. Oduwa. Oduwa. I, ọ mu yan ọkhan na yi. Ugie ne iran wa tunu wẹ vbe odẹ wa sẹ. Nọ wẹ, ẹyẹn rre uwa sẹ. Ẹ te wọ sẹ wẹ, wẹ vbe kan. Chi. Evbare ne ọ do uwa vbe ye, ne ọ vbe fufu mẹ. Ẹ wẹ vbe ya ye. Ẹ ma nọ, ẹ ma, ẹ ma. Na rre oguọn gbe a. Iwẹ oguọn gbe a. Ẹo, ọna rhie ma wẹ, u te ẹmwẹ na, u mu olọ yan ẹnẹ, ọ ke a die emwa na. Rhunmwuda, emwi ọkpa i rrọọ ne iran tama wẹ ne ọ ya ya mwẹ yi. Vbe ọ wẹ yi? Oh, babe, okay, wẹ mẹ yi mẹ, you no know me again. Imẹ i vbe winna, vbe a ta nọ sọnnọ. Emwi ne ọ rhie ọwa ta, imẹ wẹ rhie uje. Na so you be. Boy, vbene wa ghi wẹ na, wa get out. Just go ahead, ariowa. Vbene u ya mu mwẹ na, I gha wẹ ne I so na, I dizi gha, ariowa. Ọmọ, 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 ya yo. Sokpan ọkpa nọ, I only son. Ọkpa ne u ya wan ne ogieva wẹ. Ẹ, Osanobua khian vbe ya wan. Osanobua ya wan ta wẹ. Ọ ma talk, you be winch. Uti. Iye ka khama wẹ wa rhọkpa, wa ma wo sit down, wa ya fẹfẹfẹ khin. I ma ye mwẹ yi. Mi i tama ọsọmọ nọ. Ẹmwẹ ọghe, ọ balọ mwẹ vbe egbe, I ma like ẹre. Okay, okpia gu mwẹ guan. Okpia gu mwẹ guan, I na vbe kpe yọ. Okpia nọ mwẹ igho, emwi da ya ua. Okay, wa gu yin mwẹ nian na, eh? Why you gonna behave like this? Eh? Unu ma na olu kpa na, ya kpa nuẹn. Mu emwa dia. Yo jo wẹ emwa na. You be winch. Azẹn. De emwi kherhe ya wẹ ni gbo. Okay, I ya nọ mwẹ. Okpia nọ mwẹ igho, ọ do gu mwẹ guan wẹ ni ẹko yọ. Enemy of progress. Uti. Who are you, she? You dey fly. Ujo, ọmọ don be winch. Sorry. God punish you. Wa zua. Mose na nẹ rhie. Wẹ mobọ khin na, vbe a ru? Ya call wẹ, u pick call. Wa miẹn the miss call, u wẹ ne u vbe return back. Ma ru wẹ ko gba zọ ẹre wẹ every weekend. Zọla mwẹ kherhe, ọ khian ya rrie owa mwẹ. U gha vbe rre, a wẹ vbene Monday or Tuesday ne u kpa. For the past 2 months, ke eva wa yi na, u ma rre. Vbọ khin? Mose. Wẹ wa wan mwẹ iran na, orhiọn mwẹ iran kẹlẹ. Vbọ ghi gu mwẹ guan? Ẹmwata na wẹ, I te gele kakabọ wa wẹ mwẹ wẹ. I ma na miẹn wẹ vbe ẹdẹ ọkpa, I sẹtin zin. I ma na miẹn wẹ, I sẹtin ye evbare. A wẹ vbe ọmwa ni ọ kakabọ wa giẹn vbe orhiọn mwẹ. I ma na miẹn wẹ, I sẹtin zin gbe. Sokpan ọkpa nọ, ẹghẹ na, ẹ i ghi ye vberriọ. Vbene I ya sẹ, ne I ya degbe wọn ẹn, I ma sẹtin, ọ ma gba ẹre. Bọe, ọ vẹ ne agbọn ya rẹn nẹ wẹ, ẹgbẹe ovbi ogue ọ kere, ẹgbẹe ovbi ogue mẹ kevbe rre. I zẹ ọnrẹn ne ẹvbo iyo wẹ, ne uwẹ ya gualọ okhuo ne ọ mwẹ igho rrie, ne imẹ ya gualọ okpia ne ọ mwẹ igho ọmwẹ, ne ima ghẹ do wu ye usẹ. Ah, ah. Oduwa, ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ wu ye usẹ. Ma uwẹ rhie oya ne ọ sẹ na nẹ. Ugbẹn so ma i mu igari vbiẹ, a vbe miẹn ọghe ima. Oduwa lahọ. Wẹ Jesu, mẹ vbe viọ. Obọ ma gbe mwẹ. Orhiọn mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, Osanobua ọ khian fiangbe ne ọ ghẹ, ne ẹdẹ na gbe sin owẹ nẹ, ne u busy egbe, ne u lahọ. Iyinmwian, wa wẹ ne I diguẹ ne I diguẹ, lahọ. U lahọ. Irẹn mwẹ ne u ta, wa fe, u do fe mwẹ. Sokpan ọkpa nọ, vbene uwa miẹn mwẹ na, egbe wa wọ mwẹ ya sẹ ugboloko. I gha khian miẹn wẹ, I gha gie na tie wẹ, u do miẹn mwẹ. Oduwa. Vbe ọ mobọ wa sunu, odu wa na wa yin da mẹ vbe iran na rẹ. Ya ru. Egbe ma wọ mwẹ, irẹn tọkpa mwẹ ke. A i gu okhian ma ru awẹ. Ikun rre otọ, a gha gu kherhe, a ku kherhe, ẹ i kun otọ. Iye, ọghe na vbe mẹ ma de like ọna tọ, ọghe ẹzọ ne ọ rrọọ na, na wa ku khian, ọ yi mẹ mu, ye la wowo, imẹ rinmwian, imẹ rẹn, de emwi rrọọ ne I ru ne ọ susu yọ aro, ọ tama wẹ, ọ tama mwẹ ne u la wowo. Rhunmwuda, iyokhuo ne a rrie, emwi oduwa ye, orhiọn mwẹ ye kakabọ ya wẹ nọ. Ya koko na, sirọ wẹ koko. Ya tie wẹ vbe azẹkẹ. Mẹ nọ ya tie wẹ, tama mwẹ. Ya. Kọe. Mẹ nu wẹ gie, mẹ bu wẹ kọ gie wa, wa gie. Te nọ yo kede mẹ ita nọ yi wẹ gie na. Ogie wa rre. Ọmwa ne uwẹ rhunmwuda ẹre wa gbe egbe ua na ghẹ, ẹmwẹ oduwa na. Okhuo ne uwa gbe egbe ua ba, ọ ẹko rre ẹko ọkpa, ọ enjoy egbe ẹre khian. Eh? Ẹ, ne I khama wẹ, okhuo a suẹn misbehave nẹ, u rẹn ighẹ ọ miẹn okpia vbe nẹ. Okpia vbe mwẹ okpia. Big man for that matter. Ẹdobọ, mẹ ma blame uwẹ, ne I na tama wẹ nọ. Mẹ bẹghe nẹ, te uwẹ ne u rhie do owa, uhunmwu do owa, wa vbe kene mẹ ye. Di complain ma wa, ọni mi ne u do atẹ uhunmwu do owa vbe ne ma vbe emwa na. Do di kha misbehave. Oduwa misbehave to that extent wẹ ọ ghi ya mu ẹmwẹ okpia vbe ẹwẹ vbọ ni. Eh? Ọ hanmwẹ zẹ gbe ima eva, gbe ima eva, gbe ima eva na tie ogiasọn na vbe Oduwa. Usẹ ne ima ye na mwẹ vbe ọ ye, u gha rhan unu mwẹ a. Ọ wẹ imẹ ọ yan rẹn vbe arria na, mẹ ọ ye vbe yan rẹn vbe arria nọ dee. Ọni emwi ne ọ tama mwẹ. So ẹ di misbehave rhunmwuda okpia. Uyi, uwẹ i vbiẹ, yọ rẹn vbe ovbi. Eh? Ẹ mudia ne guẹ guan. Ẹ lucky ma vbe uwẹ vbe ya miẹn ugbẹn so, a ghi miẹn guess nọ vbe tẹ, "Baby, I love you." Vbene ibiẹka ikpia na ke Malaysia rre mu Range Rover Sport, use Mercedes G-Wagon, ya mu avbe babes ma rre subway, ya gbele champagne 20, 20, 20,000. Ọ wẹ na rre ma wẹ, my brother, go and make money. Wa vbe make igho, wa miẹn wẹ all those girls, eya vbe a rhulẹ lele. Because you be fine boy already now. Wẹ ma understand ẹmwẹ ne I ta. I guess gun wo, ọ wẹ da dọghẹ ẹre ne ọ wo mwẹ vbe uwẹ, ọ Oduwa. Oduwa ọ wo mwẹ, Oduwa ọ wo mwẹ, okhuo ne mẹ mu. Wẹ si vbe a gu but imẹ, misbehave. Wẹ a ru ẹre. Ọ ye vbe ẹmwẹ ya ne imẹ ta sin, ọ ya miẹn wẹ te uwẹ mu ọgbotọ. Ebẹghe nẹ wẹ te uwẹ tota yan ehọ. Oduwa ne uwẹ a wu ba na, Oduwa lele okpia vbe nẹ, wa wo wẹ ta, then you go there and find out for yourself. U gha vbe ye mwẹ rre. Rubbish. Ya find out. But ẹ ya find out rhunmwuda otọ lele okpia vbe ru, emwi ne ọ ya misbehave, ẹ ya find out. A solution mẹ te gualọ wẹ. Since I ma ghi miẹn, that will find out. Uyi gue ghe ọse wẹ, vbe ọ wa mobọ ru, ne u ma na rẹn khuẹrhẹ ne u mwẹ ya bọ ghẹ ẹre. Iye ma rẹn, ọ ma ru emwi rhọkpa. Sokpan ne wa do ghẹ ẹmwẹ ghi ye mwẹ, ẹmwẹ wa khan mwẹ. Eh? Bẹghe chief ni. Hey, ọga. Iye, you need to see that chief o. Wa miẹn chief ni, wa fian nẹ. Ọga, iwinna ọnii ọ ghi wa mu mẹ na, iwinna ọ ye ghi ma mu mwẹ. Idẹghẹghẹ mwẹ fe nọ. Ah? Ẹ o, ọmwa ẹghẹ nii vbe ọ gha ye, vbe ẹghẹ ne u khian na tie ẹre sukuru, ọmwa ẹghẹ ọ gha ye. Ne u ma na miẹn igho ya debe ne u ya si ghe sukuru, u ma te mẹ te gbe danmwẹ, ọmwa ẹghẹ nii gha ye. U yi gue ghe ọmọ nii, ọ na ku owa ke odọ a. Ovbi ẹre miẹn visa, igho ne ọ ya de ticket ne ọ ya rrie ẹvbo ebo, ọ na mu ye obọ ne u ya si ghe sukuru. Ah, ebe na wu ye obọ. Vbe ọmwa ẹghẹ ọ gha ye? Iye ọnii sẹ, ọnii sẹ. Ah, ah. U ye gan ma ya rre wẹ a ru ye obọ ne okhuo. Ẹyin ọ ya rre na, a na gbe odẹ na ta ẹmwata. Okay, ọ ru ye obọ mẹ, mẹ vbe ru ye obọ ne irẹn. I vbe ru ye obọ nẹ. Ẹghẹ na fi mwẹ emwi na fi kẹkẹ, ọnii iyobọ. Iyobọ ne okhuo ni khin na. Ah, ah. Lare mẹ, mẹ khama. Ma miẹn mẹ ne iyuẹ eke ne I wa tota ye na. Emwi ne iran dẹghe vbe umudia. Ọkhọ ne u ya yin utete ne ọ yo sẹ vbe otagbọn na. U dẹghe, u dẹghe. Ẹdẹ ra khian, ebebi kakabọ sẹ. Ọni kakabọ gha fi. Ziengbe lele ọvbokhan na mu yi. Ọ wẹ egbe obọ, emwi ya gha la. Ya de pure water. My dear, yeah, like. Sokpan. Oduwa. Owo mwẹ. Consider ye ni mwẹ ye. Ore ni, ya gbe na wa. Ẹ i ma fẹ ni sha. Chief. Iye gu fe ye obọ mwẹ so. Mẹ connection kakabọ. Oko, okhuo kokhuo ne ọ rhirhi ye wẹ, u ẹtin muẹn. Yes. Wẹ na miẹn wẹ u na vbe ya mu ọse mwẹ ghẹ ẹre, rhunmwuda u wa lele mwẹ rhie emwa na vbe ẹdẹrriọ. Oh, ẹgbẹ wẹ wẹ ni, erriọ, mẹ gele wẹ sẹ wẹ wa vbe ya họ vbe owa. Erriọ, vbene ima na ye, ima vbe rrie ru. Wẹ ne Chief Solomon suẹn vbe otọ, di owẹ na rọrọ sẹ ẹdẹ ni sha. A gbe vbe egbe ẹrọ, ne u wẹ taba, mẹ rẹn ọse mẹ vbe avbe ne ọ wa vbe ya mu odẹ mwẹ. Ne ọ ghi zagbe wẹ, wẹ ẹdẹ wa rre ni, I na ta sẹ nọ wẹ ọse mwẹ na ne ọ rre Vancouver vbe Canada, khian vbe family ẹre na base nọ, ọ do miẹn. Wẹ nian, emwa na kha wẹ irẹn wẹ ọse mwẹ rre esi. Ọ i ma ye ka te a dee. Kan mwẹ, mẹ miẹn ẹvbo ne ẹvbo kpọkpa mwẹ, wẹ, nọ mwẹ, wẹ, ya mu, wẹ ya mu ọsẹ ẹvbo na mwẹ. Nọ na ko ga ko. Chief, chief. Michael. Dọmọ, sir. Baby, wẹ na ya wẹ, wẹ a lele ẹtin ne. No, ọnọ ma, honorable, ẹ ma wa ta fo na. Te a ho wẹ vbe mẹ ọ mu ọse ẹre esi, ẹ na te ma wẹ, ẹ na mu wẹ. I miss you. I like you. Chief, I'm so sorry. Lọ egui. I ma vbe rrie okhuo wẹ, I ma gualọ ne ọ ma rhọkpa sẹ ọghe ye, my love. I kakabọ wẹ vbe wẹ. Ọ si ẹ. Kakabọ. Na jealous. That's my girl. You are the go. The duty of wa, ọ wẹ ne uwa make ima happy, okay? Okay? The duty of wa make ima happy. You no be come wa ne ma, everything okay now. Understand? Eh? Lọ egui ọni lawo. I'm so sorry. Lọ egui. Because after the na, yeah, this is Honorable Michael, the Degbe Degbe one of Vancouver, Canada. The wealth of women, efe of women, imẹ na mu in Canada. The Canadian economy, ọ wa de na. Jesus Christ. You say I get a day. See, my friend is so lucky. Sometimes, he may be a chief member. Yeah, I mean, my son, like, the other day, he had a Dangote 10,000 now. Yeah, I na gbe gbe. Ubi a ye ibe ka ya o na sikẹ. Do ọ miẹn mwẹ nẹ o. Ọta ma mwẹ nọ sunu, so ọ miẹn mwẹ nẹ. I forgive her, okay? I forgive her. My honorable, you was there, but no. Wẹ ma na nọ mwẹ wo na. I mean, yeah. You were there, but you know, wẹ ọ, ṣùgbọ́n ọ wẹ okay, ma ye. Yeah. Ibi ọkùnrin ni bi dia lọ ni ya fe, ọ rẹ ba. Ọ ni wẹ de ka ga erriọ. Wẹ ma, wẹ ọkpa khian. So, you never have to wait my way. Now, ọkpa nọ ma ye Oduwa. Anytime I was where is he settle, you are my agree. Ima ọnẹ, a do ma de, ma fi wa rre San Diego. Wa do ka wa nọ ni wa ma de. Jesus! Chief! Oh, no, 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 no. Ah, no, no, no. Malaika Ibiẹ ni. Wa? Malaika Ibiẹ ni. A ma sẹ sa kpẹrẹ ọdida. Imoto wa ka sẹtin miẹn ẹdẹ ra ni. I ma sẹtin miẹn ẹdẹ ni ra ni. Ma gbe ra vbe over spot ni. Ini imoto na, ini a prefer igho na wa de helicopter na ya go wa kẹ. Oh my God. Ọ ni di gba gbe, a ko to sunu ẹre. Ma ye helicopter to the compound of wa. Ma wa e free. My honorable, wa mẹ gbe mwẹ o. Ka gẹ ghe a lele a ma kere. Ya gẹ ero ye. Chief, chief. Baba, baba. La wo ide ukpọn mẹ rre ovẹn, a rẹn da mẹ khian rrọọ ne u gu mwẹ kie ẹre. Ya gu mwẹ sẹ ọghọ sẹ mwẹ. A vbe miẹn ẹghẹ ọkpa ne u ya tota. Wẹ ma khama mwẹ wẹ miẹn iwinna. Ye, I ma miẹn iwinna, iwinna wa rhulẹ ya gbe wẹ fua vbe ọghe mẹ rhian gua mwẹ, you know. Ah? U wa lọ kpẹ vbe okhuo mẹ. Ekhue mu. Vbe I gualọ igho susẹ, gualọ igho ebe, gualọ igho esuku ẹdọ. Uwu a wa ladian ne vbe esuku ghẹ, uwa wa ya gualọ iwinna. Ne u miẹn na ne iwinna obọ wẹ rhunmwuda ọ ma ru gha ọbẹ wẹ vbe obọ dọ. U ya ladian kẹdẹ ọdia. Ẹ iwinna unu. Wa lọ kpẹ le. Lare gu mẹ khama. Okhuo ne okpia mẹ mu igho yọ. Ọ lọ kpẹ vbe obọ. Okpia ya mẹ. Rhie mwẹ lẹ ẹre, ẹ do zẹ efa yọ mwẹ egbe. I ma understand. Iye, vbe ọ khuẹ mẹ tẹ mwẹ? Ọ khuẹ efa ne u guan kan, I ma understand. I wa ya ro iran gualọ emwi na khian. Ọ gu wẹ, wẹ ro gualọ ikpia khian. Iye, eba ọmwa ne ọ guan ladian vbe uwu egbe wẹ, ẹ i ye vbene imẹ rẹn ọ guan. Uyigue ọ guan ladian vbe uwu egbe wẹ. Deghẹ Uyigue rhie eba, uwẹ rere ovbi mwẹ. Ne a i na miẹn wẹ ọghe chief rhie na, ẹ i na khian la bẹrẹ o, ẹ i na khian ne ọ gualọ okpia khian. Iye la wowo, iye Osanobua vbe erha mwẹ ya imian wẹ. Ghẹ do sẹ ọrọ yọ mwẹ love. Rhunmwuda e love na, ọ wa shaki mwẹ, ọ wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Gu mwẹ wa feko lu agbọn mwẹ vbene ọ ye mwẹ. La wowo, iye erha mwẹ ya imian. Ẹn, ẹrinmwi erha ni, ọ sẹ mwẹ. Iran vbe bẹghe orhiọn mwẹ wẹ I mu egbe ne I ya dọlọ vbe agbọn yi. Vbe ọ rẹn gu wa mu agbọn wẹ mudia? Vbe ọ wa rẹn, vbe egbe ọvbehe? Vbe ọ rẹn ogu nuẹn? Yes, sir. Okhian vbe ma, okhian vbe ma. Pa. La wo. Obọ ne erha vbe iye mwẹ ya kpẹ. Nana wẹ okpia, ọ zẹ okpia eva sẹ, I ma he ru ẹdẹ. Rhunmwuda, orhiọn mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ, okhuo ọkpa ẹre Osanobua ya, ọ yi mẹ. Okhuo ni ẹre Oduwa. Oduwa ọre I gẹdẹ mẹ. Rẹn ọre Imose mwẹ ne uwa gẹle mwẹ. Rẹn okhuo ni a bẹghe ọmọ mwẹ gha sẹ mwẹ. I mu ovbi ẹghẹ ne ọ ma kpẹgbe, I na do wẹ wẹ ọ ye vbe na miẹn uwa eva ọmwa ọba ye. Epa, irẹn wẹ chief ọre u mwẹ igho, otutu wẹ sọbiọ. Vbene iran tama mwẹ, okhuo a rrọọ, okhuo a rrọọ, ẹ i re vbe ọ sẹ ọnii ọkpa ne uwa gu mẹ ne ọ rrọọ. Ẹ i re do rinmwian ruẹ, obi uwa vba, u si a, u la. Wa ni ye gue na, uwa na, ọ do khian vbe okhuo, a wẹ a gbe evba ba vbe okhuo, uwa na. Vbe ọ nọ rre ma koko, wẹ na dede mẹ a di uwa, do a yanyan vbe mẹ ka mu emwi eso gie uwa. Mẹ ma miẹn ọ so na miẹn na, iran gha rrọọ, ọ rria, ọ na rre nẹ, iran gha gui. Ẹmwẹ sẹ okhuo ni ẹse okpia rria. Oduwa wẹ vbe uwẹ ọ na lele mẹ a. Wẹ mwẹ wẹ. Wẹ ma miẹn eke ne oduwa na do kpa sẹ uwẹ. U ma lele sẹ evba rẹn wẹ, ọ ma wẹ wẹ, mẹ wẹ wẹ, zẹ wẹ wẹ, wẹ. Wẹ rẹ ọda, u ya gu egbe obọ, u ya gualọ emwi gha mwẹ wẹ, rhunmwuda okpia na gha mwẹ wẹ nẹ, a i miẹn emwi ne mẹ ti okhuo ne ọ rhie obọ, ọ sẹtin rhie amwẹ rẹ, ọ rhie amwẹ rẹ, igho ye ẹgbẹ ma, te obọ vbe wo. Ebu uwa na, Osanobua wa ẹwu ne Osanobua ọ gu uwa ẹre otọ, ọ tu uwa wẹ, ẹmwẹ na ra agbọn, unu wo wẹ rrie, uwu ọkpọkpa, ọ viọ asan do ẹre, ọ wẹ idibo ya fẹ ọkpa vbe agbọn, a na nọ ọkpa do ẹre rrie, uwẹ wa ye uwa kevbe odu, ẹre wẹ rrie. I khama wẹ, uke igho na rrọọ, u ya do obọ ruẹ wo. U miẹn eke na rhie okhuo ne ọ rhie igho, u igho ya kun ne gu ẹre. Uke ne ọ sikẹ odọ na, ọ na vbe wẹ, ọ sẹtin rhie okhuo ne ọ ma bu ẹre na, u ya do obọ ruẹ wo na. Oluwa ma wẹ vbe ẹre wẹ rrie. Papa, zẹ vbe ibude ne u rhie mẹ, ne I ya dẹ obọ ruẹ wo. Yes. Iran. Correct. Wẹ sẹ. Wẹ diẹ. Vbe ọghe Oduwa ne ọ ra wa. I rre nian, I diguẹ, I ye nian. Egbe ọre I gha ye vbe rẹn wẹ ọ ye rrie emwa wa eva ye ne u yọ mu. I gha dọlegbe rre, egbe ọre ẹghẹ nii ne ọ rhie ọpia ne ọ rhie esisi tọ fia. Ẹ i re ne I tama. Wẹ gu ọmwa ne uwẹ gu guan na. Wẹ ke kpa wẹ, ẹ ma wẹ ke bu mẹ a deba. Uwẹ yan mu wẹ na ya. Ọnii wẹ wa rhie ọpia bu ya, wa rhie osisi bu ya, ne ọ do gbe wan. I ma wa ta ẹre nọ, sokpan ọghe ọdafẹn a gha ye igho yan, okpokpe ọ ye igho yan. Vbene Chief Solomon suẹn otọ, di owẹ na ọrọre ọse gẹ vbe sẹ. Vbe ẹghẹ ya dẹ ẹmwẹ ghe, ya nẹ ẹmwẹ ghe. A gbe vbene egbe, ẹrọ. U ya bu, a wẹ opportunity gu ya u ye ya nọ du wa ghe, u tẹ ẹmwẹ nọ, sokpan ọkpa nọ, a u ya miẹn ne ọ ghi ọghe, ogun mẹ nọ ke ba, a wẹ ne u Baba, u wan ni. Da wẹ gbere, u khian like. Ẹmwẹ vbe ọwẹ. Ẹmwẹ vbe ọwẹ. Ọkpa na, ọkpa na. A wẹ just na de ma bẹ ọma. Mẹ gele fe, okay. Oyo bu a yi, ya fa yi. Because you know, go met me, ya fa so. Ya wa go. Ya wa go, u gba. How dare you? Uyigue, u na ya embarrass chief. U na ya kpokpo okpia ni for no reason. Uyigue, wẹ mẹ ghe okpia ni yan ẹdagbọn mẹ. Yan zẹgiẹ ye, yan zẹgiẹ da. Uyigue la wowo, ye Osanobua yan imian wẹ. Ghẹ do sọrọ yọ mẹ love. Okpia ni yan oghọghọ mẹ. Duwa, mẹ, ọ ẹdagbọn. Mẹ oghọghọ, ọna emwi ne uwẹ ka vbe tama imẹ nian. Dayi! Ẹo, Uyigue, yọrre, wẹ yọrre, te uwẹ vbiẹ a? Ra tu mi na. La wowo, de tu vbiẹ, la wowo yọrre. La yọrre. A gberra dọn nẹ ọkpẹre. Mẹ ghi mẹ ghe ne, awẹ mọ, boyfriend, usẹ ni kọka ni. I ghi mẹ ghe vbọ. Mẹ wẹ wa vbe tie ẹre boyfriend ni kọka. What a walking. Ẹo, what a walking. Uyigue, iwẹ ne I wa do gbe ima wẹ, okpia ni ne u ghe ni, e connection ghe te ọ wia. Commissioner of Police, SSS, DPO, eya fẹfẹfẹ, ọ wa bu na vbe na, eya khuẹn ni ọnẹ. Ne ya zie wẹ ye ovbi gha kpẹn, be warned. Ẹ ghi ma khama wẹ. Ẹ, Olare, vbọ nọ wẹ, eh? Vbọ nọ wẹ una, eh? E by force okhuo ya love ọmwa. Ọ wa iwu ima i gualọ wẹ, u gie gha khian. Vbene a ya gu emwi. Ẹdobọ, I na miẹn wẹ ma understand. Imẹ confuse, imẹ confuse. Wẹ vbe mianmian wẹ, Okhuo ne uwẹ tie ivie eva ghi mẹ. Okhuo ne uwẹ ka gini mẹ right from day one. A guan ka na. Oh, it's very difficult. It's difficult. Totọ ni a re. Ẹ ya kue mẹ. Ẹ, ẹdagbọn wẹ na, wẹ ya ku na. Ẹdagbọn, ọ ya ku. Then for instance, wẹ nene okpia ne uwẹ ya threaten iran na gele kidnap ẹ ba. Dọmwa ne uwẹ ya, iran hia mu ọkọ ẹ. Ọ wẹ. Vbene ima rre wẹ na, ẹ wẹ, u sẹtin gbe kẹkẹkan ne ọ te khian, a ma wẹ tu khian kidnap ọmwa wu. Obẹ oko, emwa ni bun rre evba ni vbe ẹdẹ nẹ na, rhunmwuda ẹmwẹ kẹkan iran ta ladian vbe iran ma wẹ, ẹ iran rre evba. Vbene I ka khama wẹ, emwi ne ima need ọre igho, wẹ wa zẹ ọsẹ na, u ye school, u mose, go and make money. Wa make igho nẹ ban, ikhuo ya khian gha vẹ lele wẹ, u yi lahọ, ẹgi ne uwẹ ya mu wẹ ye ne, ẹgi ne uwẹ ya mu wẹ ye mwẹ lahọ, Osanobua yi, I sẹtin o. Money no dey. Epa, vbe mu dede nẹ, yan kpa wa. Wẹ papa mwẹ. Uwẹ ghọghọ. Money contract ni gha khama ruẹ ẹghẹ ni. Ọ Canada bi? Ne I gha mu ye company nọ Canada. Yes, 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 yes. Now, I'm happy to tell you where Yeah, what they there? Canadian authority, yeah, awarded the contract to company now. Yes, sir. Yeah! In a way, there is no need. Na here ya dey club. Ẹmwẹtẹ. Ya club over there. Igwe. Yẹrẹ wa tọ. Èyí ọ̀nà. Instead, ya wa ba wa wa mama. No to la mere. Ya, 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 ya. Kọdiẹ. Ituọdiẹ. Iyọnmadiẹ. Musa. Iwẹ. The governor will be with you. Governor? Iya, mo bo ke governor nana. Ya wa kọ ni mẹ a. Ẹ tete vbene governor wa ni ma gbọmọ dẹrriọ. A o se vbe yi igho nẹ. Kọ, kọ, kọ. Anyway, ẹ mọ jẹ wa tu ẹ mọ, ẹ mọ. Ya si si mọ ba. Kọ dẹ, ẹ mọ, ẹ ma ya mẹ. Ma, wa ya to wa ya so wa ni. Kọ ye. Mọ, Chief Solomon Suẹgbẹmotọ, te owẹ na ọrọ Sẹgẹ Nation. A gbe vbene gbe ẹmọbọ rẹ do na. Nga, vbene imẹ ya ru te ọ lo gha gbe. Mọ the gbadugbadu of Yoruba land. Ogaju, mọ ya fẹfẹ. Ọmwẹ uyọkpa ni gualọ, iyaye wa ye. Rhunmwuda wẹ, ẹdẹ ne imẹ gha, ẹdẹ ne imoto mu ẹre tip mwẹ, iran rhie sat mwẹ ne bọọlu dia na. Ọ na ne bọọlu dia wo fo ugbo na wẹ emwa na rẹn, rẹn ye, ẹ i gualọ re, oduwa ẹre ni hẹn, mẹ de vbe ọrọre uwa. Chief Suẹgbẹmotọ. Kọdiẹ. Oduwa ẹre uwa. Ẹre uwa. Ẹre uwa o, iye, iye. Ọkọ ka ma ẹre uwa. Onisagbe ya tota ẹkan kpa miẹn ọvbokhan, ye ke ya ẹre uwa. Ẹgẹ a kua di wẹ da, wẹ wẹ, owa ni kpọnmwẹ dugbu dia na, ẹ i do ghẹ vbene a i bọ sẹ. Wẹ wẹ ọdẹ ne ọ na khama ẹvbo na wẹ, wa, ẹ rhie amwa, uwu, uwu, rhie amwa, ẹ rhie. Ẹ na wẹ ni do nọ, ẹ, ni do ghẹ de wẹ, uwu wa. Ọ ye nọ. Ya ye gbe na wẹ. Egbe wa. Dọdiẹ, dọdiẹ. Ẹ, du wa ni kpo kpo, ẹ. Honey pie. Ẹ sẹ ni ọnẹ. Ah, iye. Honey pie vbe na hin. Ẹ chief. Ni ọmọ mọ ni ọsọtọ. Ni ọ ya vbe ghọghọ ni khama wẹ ni. Chief. Iye vbe na hin. Iye na hin a. Ọ wa vbe họ. Kọdiẹ. Kọdiẹ. Chief. Ni ọdiẹ. Wẹ ma rrie. A deghẹ u ma rrie okhuo, vbọ siẹ, a ma rrie okhuo, vbọ siẹ. Ye, e chief ka rrie okhuo ne vbe ghe nọ kpee. Ọ na wẹ ne wẹ mu nene okhuo rrie Canada for shopping. Iran ghi wa sẹ evba nẹ, ọ na wa lele lebo. Ilọke ne ọ ghi mwẹ wẹ. I rre emwa na nẹ. Deghẹ wẹ ọ wẹ chief. Ọ zẹ nu na. Mẹ a mu ọmwa yan ọnrẹn, imi otọ, imi usẹ rre kpẹfẹ diẹ. Ọ sẹ, imi biẹ ọma wẹ, wẹ, kaka, no, na, na, a sẹ, mẹ te do a miẹn okhuo owa, na do a kpa miẹn ya mẹ, mẹ ne chief swear to otọ. Ẹsunu, a rhie yan yọ, oga na iye kpa, uwọ wẹ ne ọ mẹ ne mẹ ya. Dudu a do ma. Mẹ ne chief swear to otọ. Mẹ. Mẹ ma na, mẹ ma na, wa mi ba, wa mi ya. Honey, baby, now, now, now. Aye, baby, aye, baby, mẹ sọ ẹ. Baby, mẹ sọ ẹ. No, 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 no. Iye, what a who nonsense ni baba na. What a who ukpe fa no rie ruan mẹ baba na, baba, we see their chief. Iye, I khama wẹ ye. Ẹ do sọrọ ye mẹ love. Ye ẹ do sọrọ ye mẹ love. E chief na gele te emwi ne ọ tama, ọ na gele mu ẹsẹ. Wa miẹn emwi ne I khian ru, iran wa ya gbe egbe mwẹ wa. Osanobua vbe tua gbe. Ẹ ogun nọ khian wu wa. Wẹ, a wa gban nọ ban. Ao, ẹ a rhan ban, ọ gban. Osanobua khian sinmwi ọ. Deghẹ ukpogi iyọn, ẹ ọ khian ya sinmwi egbe vbe owa ọdọ ne ọ khian la. Wẹ, ena ye vbe a mu iye owan rrie ẹki, ena la vbe ye vbe a mu iye owan ma sẹ isigho, I gha vbe mudia owa. Ah, ah, ọvbokhan, agbọn mwẹ nọ, si ẹre ne u gu mwẹ lu emwi ne ọ khọn mwẹ, ọ kan wẹ. Ah. Hey, you are not happy. You don't like it now. Chief, vbe kua rere vbe kua. Ẹ nọ. Since last week, ẹ hama wẹ yo ni a rrie shopping. Do fi mẹ na guan na, mẹ vbe gbe ta rre. Hi. Baby, we go on to talk whether Honorable Michael, the Degbe Degbe one of Vancouver, Canada. What to talk about now? But I thought maybe we go there shopping last. Honorable, what you gonna make me? Me ne sugar wẹ. Wẹ na mu imẹ ye shopping every day. Honorable, ọ ma sẹ. Zẹ vbene I ya mu do ẹre nuẹn. Honorable, wẹ ghe emwi ne uwẹ dee. Ai, baby, you see, Vancouver ni mẹ ki okẹ, eh? I ma like to gba okpo. Okpo na excuse am na ma, eh? Hello? Ọni, ya ti wa tie wẹ na, ọ na wa tie wẹ. Ena, I miss you. Timota. Ah, so dey ticket me. Oh my God. Wa ticket igbe na, wẹ ticket gha ghe na. Wa vbe si egbe ne ya zẹ gba vbe igho ni at least more months ahead. No problem. Oh my God, I can't wait to see. Iye ti mo jale de ku bẹghe. When you meet me, I love you too. Honorable. Honorable, ma nọ mwẹ na, ọkpa nọ mwẹ vbe ọ zẹ ne I khian na tie. Iran vbe Europe. Don't you ya vbe do na? See, Europe, eh, una stay ye. Okay? Maybe una need anything like wa ya ghe emwa, wa khian, wa dey Canada. Wa tama vbene avbe ọtuẹn rre Europe na, I do vuẹ mu, wa ni vuẹ mu ni Canada. Man, Europe ni ye ni, evba ni Osanobua na si ovẹn sẹ kọtọ. Emwa ni rre, emwa ni te iran rrie oya. Eh? Man, emwi ọkpa rre Europe na. Emwi ọkpa rre Europe. Come to think of it, ẹvbo ne Osanobua na si ovẹn sẹ kọtọ, ọre Europe. U tama mwẹ do mu a rrie, the last place Osanobua stay ye, ọ ke kpa rrie heaven. Honorable. Ọni ọre Canada. Honorable, ọna rhe mẹ wẹ, ẹvbo ne Osanobua dia ọ ke a rrie ẹvbo, evba ni wẹ? Yes, now. Ah, Honorable, that reminds me. Emwi ma gha ta deba, ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ke tie ẹre fun. Honorable, shopping, ah, shopping na, when we gele need ẹre na, eh? Yeah, I understand we need the shopping. But a problem ni mẹ nọ wẹ, a time. Ne I mobọ miẹn obọ vberriọ. I mobọ miẹn obọ, okay, just 2 days ago na, iyayi na rre, kẹkẹ gbele diọn, I na do nẹ mwẹ. I couldn't attend to them because I got another visitor. Honorable, meaning, I na ya fẹfẹfẹ, emwi na ya fẹfẹfẹ, wẹ wa iran ya. Don wẹ, wẹ ghi mẹ. Okay, okay. Na va ọmwa na, na va ọmwa na. Wa check it for me, wa miss calls na. Ọmọ ne ọ ba nọ. Ọmọ ne ọ ba to. Don wẹ no start wẹ na. Honorable Michael, the Degbe Degbe one of Vancouver, Canada. See, iye mẹ very gagabọ, imẹ na vuẹ Canada. Economy ọ dee, ọ khian gbe iran rua. Even now, the president of Canada, ọ call me, bros, I never ready remove my money from that Canada. But why I like Canada, ya threaten me, Canada, US. Because Obama na come say the election. All right, all right, all right. That's so. Hi. Wẹ 70,000 naira. Wẹ 70,000 naira. Okay, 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 okay. I'll make it. Oh my God, ọna sẹ nọ na sugar. Honorable baby. Honorable darling, my sugar, sugar, 100,000 naira. Oh my God, honorable darling. Mwah, mwah. Honorable, eni mẹ ya mu unu. Ijine, egile, ototọ ẹ ya mu unu. Trust me. Wa la ye kia. Gu mẹ mu wẹ honorable, la ye ke, nu gu mẹ mu wẹ a rrie wa. Give me your hand. Oh my God. Baby, you go. God. Owó nu mi. Ma miẹn mwẹ ne Oduwa wa mwẹ mwẹ lele akẹ vbe khian, vbene nọ yi, ẹvbo ni kere. Emwi ọkpa ma he ru vbe ẹdagbọn rẹn, ọre ne u ya mu igho yọ. Ọnọ ọkpa. Irẹn vbene u ya mudia nẹ, mudia ne imẹ, vbe ẹghẹ ne erha na. Kpagbe yọ ni sẹ. Emwi ne emwi ikpia miẹn emwi ikhuo uhunmwu ba, ọ ma vbe ne Oduwa. U gha vbe wẹ, u khian vbe miẹn emwi ne uwa wẹ ẹre. Orhiọn ọkpa rrọọ ne ọ nọ ruẹn, rhunmwuda wẹ nene ọ gbe ẹviẹ. Iye, orhiọn mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹẹ, ọ ma wẹ ẹmwẹ, erhuan ghi na nẹ. Ẹdẹ ọkpa egbe ne I na erhunmwu ne Oduwa. Wa ghe vbene Osa wẹ vbe ye, a do wa mu egbe zama ẹmwẹ, a gha na mu na rhie ebe guẹ. So, ẹnọ ye, I wa emwi rhọkpa, I wa emwi rhọkpa. Emwi hia fẹfẹẹfẹ ne u mwamwa vbe orhiọn, u na ya wa wọ ma, Osanobua kie oya ya nọ, Osanobua kie oya ẹre nọ. Boy, you know wẹ Osanobua vbe gbe ne ọ ta ẹre ma. Rhunmwuda, I ka tama uwa wẹ sa yọ. Ọ ma ne orhiọn mwẹ mu ruẹ okhian, I kakabọ ma wẹ sa. Ọ ghi miẹn vbe uwẹ, asan ne ọ ma nọ. Oluwa, uwẹ yọ ni. kha na wẹẹ, I gha tama ruẹ wẹẹ, de u gha rọnmwẹ mwẹ, wa ku. Boy, ẹdẹ ne u gha nọ mwẹ daughter vberriọ, that will be the most happiest day in my life. Ẹdẹ ne khian ghọghọ sẹ vbe agbọn mwẹ na, odẹ vbe owẹ, ọni mẹ wa mina miẹn wa sọn. Ọ ma nian, Oduwa, emwi khin nọ mwẹ na nian. Wa rọnmwẹ. Wẹ asamu, ọ khian wan ni. Tabe ni ku wa wa da wa. U ma wẹ emwi rrọọ, obọ iwinna ekhọe nọ. Agharẹse. Oye. Oye sẹ, egbe ruẹ. Egbe ruẹ ukpọn, ma vbe tẹlẹ mwẹ nẹ nọ sẹ wẹ si yọ mwẹ egbe. Ugbẹn so mọ ọkpa vbe emwi a wa zuzu khian, wa talọ khian, ẹmwẹ ne imẹ talọ o, a nọ mwẹ ta o, irẹn kpae. Unu ẹghẹ ye sẹ ne kere mwa. Ọ ma kpẹ egbe. Wẹ dee. Te I vbe do họ ukpọn nọ, rhunmwuda wẹ a wa rhie ọgbẹn so ukpọn ne uwẹ yọ. Te a wa tie wẹ mu. Arrest. Agharẹse. Wẹ ọ ye uwẹ wẹ nena na, emwi ya ne u na do ọkpọn, wẹ ọ ya wẹ. Ekhọe ọmọ mwẹ ye wẹ. I check uwẹ owa vbe ban, u ma mu rhukpa vbe owa. Ọ ma, ya da mu rhukpa. Emwi evbare ẹ i de uwu erha baba deba. Ne I levba nuẹn ye kpa, ya ọkpọn na sẹ. Emwi na do kẹ ye wẹ gbe. I beg your pardon? Why you nika? Daye. Ọmwa ne imẹ sẹ ra, ne I wẹ I ghi mwẹ emwi ne I ya ru. Wẹ ọ ghi ya mu olaka ye evba. U na wa ku oki, u na tọ emu yan ru. U na ya mu iya ẹgbẹ vbe evba ni. Alokẹ. Ẹ u yi guan ka, ẹ u mẹ ọse mwẹ. I ghẹ ukpọn egbe wẹ na vbe ni gu ẹvbo. Vbene ọ vbe ọse wẹ, vbene ọ vbe ọse mẹ. Wẹ vbe rẹn na, otu ọkpa ma eva ye. Wẹ, wẹ ne imẹ rẹn, ọ da mwẹ kpọlọ nuẹn gbe. Wẹ ọ ghi re koko ọghẹe ne ọ guẹ le evbare, e washerwoman ne ọ guẹ ọkpọn. Ah, ọ da mwẹ kpọlọ nuẹn gbe. Ẹ i te gbọvọ wẹ o. Rhunmwuda wẹ, I ghi mwẹ emwi ne I ya ru, mẹ mu ẹgọ nẹ, a gberra ọdọ nẹ, Alokẹ, ẹ i ghi nọ mẹ. Ọni rhie ma mwẹ wẹ, okpia ne uwẹ nene na ne uwẹ zẹ ọse, ẹ na vbe na vbe yẹ biọ, ẹ i dọn fẹlo, a ma i lu ẹre. I nọ wẹ. Wa ya kha. Emwi iran kha ọre wẹ, e guy wẹ ne uwẹ zẹ ọse, ọ ma lu ẹre, ọ na dọn. Alokẹ, evba sẹ evba, what can we? Anyway, I ma ho ne I guẹ ne I lele wẹ gba gbanmwẹ. I dẹghẹ nẹ wẹ u mu egbe emwi ne uan ru. Emwi ne ọ rhirhi khọn wẹ ya gbe wẹ khian, ọ gha khọn wẹ mu wẹ fi ogigbọn, ọ ma kan mwẹ, obọ wẹ ẹre ni khin. I wẹ ne I kakabọ ye obọ sẹ ekhae nuẹn, u gha dẹghe mwẹ. Gbagbe. Imọ ne evba na ya gbe kọsẹ ma na lele uwẹ si. Ẹdẹ ni ya gbe wa, ya ya iwinna. Ya iwinna. Ah. Ekhue muẹn. Ah, ọ miẹn iran ne ọ rhọkpa, eva ne uwa eva ne iran khian, eva ne iran sọrọ otọ ne iran. Ọ na sẹ ne iran ne iran kọlọ ima do sakpọlọ. Imẹ vbe, a wẹ na ta mọ nọ di na wa na. Abọ wẹ na kue ghi. Ẹ abọ. Ya rre ya mẹ ti. Mẹ ya mẹ ti, mẹ ti ya hu rre ne mẹ ya rre ba. Mẹ ya wu ba ya rre ba ni. Ẹ nu si a yo so nu ya gua ni go. Ya de ma ro to. I don't like Wale Rose. Hey, Rose. Rose! Rose! Okpia ni mẹ guan dọmọ nọ khin. Okpia ni. Usẹ emwi ne ima mwẹ vbe owa, ẹ i ni khin. Ovbi owiẹ, ọ ya lele ọvbokhan ẹgbin na ye emwi evbare. Ọ miẹn iyo, iye ọvbokhan ẹre, ọ na gha ya yin. Mọta. Ẹmwẹ na kọmọ ni ma ya ya. Ya mu okhian na ye ẹdẹ ọvbehe la ọ. Oduwa, uwẹ guan na ẹre? Uwẹ ne ọ te ke mẹ ke te do khama baba wẹ ne ima de vbe ẹdẹ nẹ na. A ma na sẹtin yo vbe na, ọ ke de gbe asi mẹ gbe, ọ su kie eva. Rhunmwuda emwa gbogbo ne ọ rẹn baba. Ke wa khian na, ma kpa ye owa rre nẹ. Na o do yo. Ya kpọ kpale anything, ne mi rhọkpa guan, ne mi rhọkpa khama ẹre. Na mi ke na mu okhian na ye ẹdẹ ọvbehe la ọ. Iyo na mu ye ẹdẹ ọvbehe. A ni khin ne ọ mu mwẹ gate koko evbare, gate na vbe koko evbare. Ọni kina. Mudia wa. Like Walechi. Like Walechi. Solomon. Madam. Michael! Daddy. The street right here be the next street. Oh, maybe I'm aware it is there now. So, e gate man nọ kere nọ, e gate man, e driver nọ, e ọkọ ni. Wa ghe ma esi kene a kene. Since kọta kene. Well, very sorry, my dear. Reality for now. Yeah, I mean, yeah, we carry, yeah, we carry, yeah. Huh? Bi ka ya ja ko na, kene a ye, yeah, ka me kene a ye. Wa take care. Take care, eh? Yeah, my dear. Nene chief, ọ fọfọ abitọ kukui, ọ te abitọ etẹ kpungbo. Gu nọ, that to very sure. Ya nene chief. Wẹ chief ya. Ya, ya. Gu sure. Wa mi chief wa ra wa. wa zẹ igho ne arriọba ne ọ ye osẹe vbe ba sẹ na, ne iran mu ladian ne emwa. Ma i wa vbe mu ọmọ igho ọkpa kẹkan. Ma vbe ma mwẹ gie vbene a na miẹn wẹẹ igho ni ne iran mu ọmọ ni, iran ya do ẹki, and ẹki ni vbe do ima ne iran. I ka rẹn nẹ na o. Okay. E custom uwa mẹ ka vbe khin. Ẹghẹ ne ọ kpẹre. Iye vbene uwa ya winna hẹ. So wa wa go to the point, emwi ne uwa ta, wa wa tae. Okay. Ọ mwẹ ikpia eva ne ọ gha die office ima, iran na do mu ọmọ igho. Uki eva wa ye na, ma ma ghi miẹn iran. Iran vbe tama ima sẹrriọ wẹẹ owa na ẹre iran yi. Do mu igho office wa kha wẹẹ owa na iran yi. Yes. Solo. Madam. Solomon. No, madam. Ẹ na kẹrẹ ma wa wẹ gba dee. Okhian na ye vbene a rẹn. Wa wa rre, uki eva wa ye na, wa do mu ọmọ igho, a ma ghi miẹn uwa. Erha vbe a wẹ a? Solomon. Madam. The business ọkpa ne uwa mobọ ru, ne uwa na ya mu ọmọ igho vbe lapo. Madam, madam, wa dey try. Wa dey try. Wa dey try business. Ọ na flop. Over flop wa nọ. Solomon. Madam. Okay. La my brother. Wa lahọ. Wa wẹ kẹdẹ de ma rre owa. Madam, wa travel, wa travel, wa travel, wa travel. Wa na tu yẹn lẹ. Madam, madam, wa travel, wa travel. Sorry, madam. I na tu yẹn vbe ẹvbo ebo vbe otọ. Ma rhe gbe ne imẹ rre. Wa gba kpotọ na, wa miẹn wẹẹ imẹ wa ladian ne iye supermarket ya dẹlẹ mwẹ. So wa la wa rhie ẹghẹ mẹ nẹ. Ne I ya kakabọ ne iran ta. Avbe business ọkpa ne iran wa mobọ ru, ne iran wa rhunmwuda do mu ya mu igho vbe lapo. Mọ, so wa rhie ẹghẹ mẹ nẹ. Ma ye. Ọkpẹ wa i werriegbe a. Wẹ sẹ ye. Madam wa pay. Madam wa pay. Madam wa do mu ọmọ igho office ma. Nọ na pay. Madam time. My dear, ọma, my dear. Ọma ye. Wẹ sẹ ye. Ọmọ mi, wẹ sẹ ye. U ma i vbe tie mwẹ ne u nọ vbene I ghi khian hẹ. A wa ọna wẹ sẹ ne uwa rre uwa dẹgbe ru. Anyway, u mwẹ lucky. I sọ baba na khama rẹn wẹẹ ma te de vbe nodẹ. Sokpan emwi ne ọ ye egbe ya kan egbe, ma ma i sẹtin rre. Ọ na wẹẹ vbe a khuẹ, iran gha rre owa. Okay, okay. Hey. Ẹdẹ ne u mobọ mẹ sẹ. Anyway, I manage ne I nọ wẹ. Emwi ne ọ khin ne oghọghọ ne ọ rrọọ wẹ, Osa wẹ sẹ, e ya wa ma nẹ. Ọnọna, ọ i na ya do okpia yi. A da vbe ikpia ni miẹn igho ni yi. E baba ghẹ do rhie ọghẹ ba ẹre. Okpia ni khian uwẹ nọ na, a i ya do wu egbe. Ẹ ma tẹtẹ ma wẹ na. Ọnọna wẹ wa khama irẹn baba na, irẹn wa ghọghọ, avbe okpia ni miẹn igho mẹ igho ni. Ọ wa tọ ma baba. Ẹdẹ mẹ ye ta nọ ye gẹ na ya kpa nọ, abi ọ ma ghọghọ yọ. Ẹ o, Oluwa. Solomon. Madam. Madam. Michael, I wẹ wa mobọ yi igho, igho ne uwa mu vbe lapo. Ha? Ẹ o, mẹ te mẹ te wa yẹn ne ọ gu wa ya, ọ gu wa ya do ẹki. A do na wẹ, wa ghe te uwa vbe rhie avbe business ọkpa, ne ọ vbe favour uwa. Uwa yi igho vbe Solomon wẹ Michael. Ma do wa get a business. A business ma wa ye igho ni ya ru. Business ọ na do flop, ọ na do fail. Ọ wa siẹ, wa miẹn business ma ru, u yi gẹdẹgbẹ. Igho ne ọ te wa ladian, ọ wa bun. Keke mẹ do ya rẹn wẹ elapo a khian ru emwi ne ọ wa, iran rhie ọghọ bo, iran ya ru uhunmwu ne ọ wa miẹn eke na miẹn igho pay ama igho ne ọ rrọọ. Ọ sẹ business na fail. Ogaju. Agba. Ogaju. Hey. Dọlọ Ogaju. Ọwọ Ogaju ni. Oh. Ogaju. Nena kọ wẹ. Aba wo. Aba wo. Abi ko lo gbe. Iran gha ya mu igho nẹ vbe lapo. Iran vbe ne iran yi igho wo. Iran mu igho nẹ, iran sẹ ma kpọrọ ba. Iran mu baba ẹgbẹ, iran gha mu iya ẹgbẹ. Iran yi igho, iran gbele igho ye. Iran wẹ ne iran gbe, ọse iran do mu, ọse iran do mu so. Iran do wẹ lapo, lapo wẹ. Wẹ ne ọ ma i gua yi igho do ẹki. Wa khe ta. Igbe ni ta gba. Elapo na zẹ vbe gbe. Ẹghẹ na wa mẹ na fi ya vbe ẹghẹ ni. Usẹ ma yan mwẹ, ọ gbe wa gbọ, eke na kan sẹ gbe ruẹ. I na mu elapo. I na do a suẹn ẹkue kekere, I na do a do ẹki. Ẹki I na do khian nọkhua. Ẹ ya viọ emọ ye school. Eni bu gua guan na, wa mẹ ivbi mwẹ ya ghe, ẹvbo ebo iran na ye school. Ni biẹ ẹvbo ebo, biẹ ẹvbo ebo. Ẹ lapọ zẹ. Okun wa ni ẹ lapọ sun ya. Igbelegbe ne ọ wa sẹ, I vbe dẹ emwi ne uwa mobọ ye igho ne uwa mu vbe lapo ya ru. Ọma, vbene a na mẹ wa ma i te emwi agbọn ne uwa i ye igho ru na. Te a khulo uwa kua. I da khulo uwa kua ẹka. I ya viọ soja rre. Ọ ya gua, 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 gua. Ọ ka kere ne uwa mu. I viọ uwa ni police, police ya viọ uwa ye na, wa wu ya. Wa ye igho ru. I wa so, so, so. Ne uwẹ a de si wa gualọ evba ọkpa, I kila gualọ ma miẹn. Vbe na ku emwi na nia? Hey! Ẹ o, vbene uwa wẹ wa sẹ wa lele, ọ ma na ka khian tomatoes nia. Vbene ghẹ ka na tomatoes gha gbe vbe ẹki, ọ ma i sẹtin gbe tomatoes. Ọ na gha kiss nọfua. Ugho wa ne u ka yo nẹ. Ye nẹ bẹbẹ. Ye na tẹsán. Te u vbe gualọ ibiẹka ikhuo ne u khian lu wẹ vbene a ya gu guan hẹ, vbene a ya toast ẹre. Egbe ọmwa ni mẹ vbene imẹ ye ne wẹ khian, wẹ khian lu ẹre na. A te do vbe gualọ sugar daddy. Ọmọ vbe cheap pass vbene uwẹ ye na. Iran khama wẹ vbe gualọ. Tọmọ na da rre na ghe dia, na ghe dia wọ na. Iran wi kue ebo ne giẹgiẹ ne uwa nẹ. Wa gualọ ibiẹka ikhuo ne kherhe kherhe ne uwa khian lu ẹre na. Iran ọmwa vberriọ o. Wa ru ẹwa yin wẹ. Hey! What do you mean? You wish to come? U beg you. Wa te ẹmwata ye mwẹ na o. Mẹ gele ke cheap pass na wẹ. Ẹ na wẹ. Ẹ wẹ bi. Ẹ na wẹ cheap pass. Ẹ wẹ bi. Wẹ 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 wẹ. Hey! Te u ka vbe wa fọ ya. Wa fọ cheap pass yọ wa. Wa cheap pass. Ẹ ka mu wẹ. Te ọ ka ba wẹ ma to tẹ mẹ. Ẹ u ki. Ẹ bu ma te cheap pass mẹ. Ẹ u ki tẹ mẹ. Ọ ma dẹ o. Ẹ yẹ wẹ ne wẹ ne wẹ ta, ẹ wẹ khin ya. Kẹghe ne iran te mẹ wẹ ke gba khian. Ẹ nọ ghi do khama mwẹ ghi cheap pass ko, dọ wa kere ka vbe tama mwẹ. Ìwọ ma te kere vbe a de. Iran ghi ya hẹ. Ẹ yẹ kere nu ya cheap pass, ẹ u khin. Ìwọ mẹ. Ẹ u khin o. Ele nọ ruọ. Ko a vbe o. Egbe ma gele rran wẹ. Dọ te wẹ tama wẹ. Ẹ kọ wẹ ta imẹ na. Ẹ wẹ khin. Cheap pass, ma ẹ, ẹ u khin. Ọma, ke na wa kpa, wa khin wẹ, ya wa khin wẹ. A ya gha ke owa. Vbe khian odẹ? Ya ya odẹ. Ma ka vbe dẹ mẹ. Ẹ fa dede mẹ, wẹ ki pa wẹ, ẹ ya fa nọ, ẹ fa dede mẹ, ya do fo odẹ. Ẹ fa dede mẹ. Ya kpa. Ẹ wa fa nọ ti pa si. Butu mwẹ wan, di tu mwẹ wan. Uwẹ na vbe ẹgbẹ kherhe ba. Ẹ ba ma ye wẹ sẹ. Hey! That is, do mwẹ vbe gho wa agbọn na, a i dede respect ẹ kaka. A wa ya wo zo wa ya ghẹ. Ọni sẹ tẹn vbe, nọ sunu gbe a na wẹ ye si. Ẹ wo wẹ wa mu o. Uda ke ni tie wẹ vba gha, e tie wẹ ma ni gbunu yọ, ọ wa ye si. Vbọzẹ ne I khian na ruẹ? I wa ruẹ o. Amẹ ne amẹ vbe agbọn. Mẹ na, wẹ ni na he mẹ. Ọ bun gbe a be ro mwẹ lẹ, eni ọkpa ne ma ti mẹ, ofa ọkpa ne ma he mẹ, da ye mwẹ gho. Rhunmwuda wa tie wẹ ti pass wẹ wa yo wa khiọ. A wẹ gbunu na. Ẹ, vbene ọ ta yọ, ẹ nọ tọ. Ẹ gbu yọ ni, ẹ wo mu yọ, ẹ ọ gbu ẹgbe. Ọni sẹ. So do I. That's it, you know. Hey! I do agbọn na nẹ. I do check the length and breadth of agbọn na nẹ, I do ẹ kakabọ dinmwi. I ru ẹse na do miẹn wẹ, emwi ọkpa ẹre ne ima wẹ khian rhie ibo yi, ima khian wẹ egbe ya fi vbe agbọn na. Wẹ wo dẹ. A rhie opi ruẹ. Ọni a bẹghe uwẹ. Ah, wẹ ta vberriọ? I ru ẹre kakabọ sẹrriọ, I na do miẹn wẹ a ya gbe itan wẹ emwi ne a ru ye ẹko, ọ lele ọmwa fẹ emwi. Abi ẹrriọ? Agbọn na, ma borrow big man life. Avbe guest ni ya fẹfẹfẹ ne ima wa gu guan ni, ne ọ ma kue ni, ima must, iran must kue. Eso rrọọ ẹgun iran. Ẹ na, ne a mu ukpẹ vbe ima na ne ọ sẹ ẹdẹrriọ, ọ i wa mu ekẹn nẹ, ọ ba wa la nẹ, ọ na wa ye paint ne egbe ya bu ẹre, ọ na wẹ ẹre fo nẹ. Igho ne ọ de yan wẹn, ẹ tọ ya flex khian. Ọnii ọsa. Vbene ẹdẹ na ya fẹfẹfẹ wa kpọlọ sẹ, emwa ya fẹ ne ọ fi imoto khian wẹ, iran ka mu ẹghẹ ya fọfọ. Ma vbe uwẹ, ima must fe. Ma relax. Sokpan imẹ wẹ ne uwẹ ru, wẹ mu gbe ya wẹ. Sọlọ, ugbẹn tama nẹ wẹ okhuo nọ fọnọ rre ẹdẹ ne ọ wẹ gualọ chief, wẹ do gualọ. Ẹkẹ, wẹ chief ni a gha gualọ ẹdẹ. Ah? Sọlọ, ẹkẹ. Wa wa sẹtin wa yi igho vbe udu ẹki iyọn, iyọn, iyọn gbẹghẹ ni bẹghe na wẹ. Wa yi igho ne uwẹ lema lema. Sokpan, ima wa. Ma do mẹ te kpa baba. Igho ni ya hae. Ẹ o, ta ghe a kpa. Igho kiri wa do ya kpa. 70% igho ni ya hae de la. Ọ gha wa. A ya fẹfẹ ko hae fo. Vbe vberriọ, e la kua do a fi wa kpa wa. Wa kue yọ, ma kue yọ. Ẹ ma wa sa nu ma ya. Gbọ yọ wa. Mẹkẹ. Wo wa sa nu, vbe ma wo na mẹ o. Ọnii, e devil wa nọ, e devil. E devil gbuẹ. Wẹ ne e devil gbuẹ. U miẹn ọnrẹn rẹ. Ọna, esu ni, emẹ ne ọ gho. My dear, wa wẹ sẹ, wa wa hia, kakabọ wa kpolo wa. Ize ebo ne uwa mwẹ, ke do sẹ vbe hia. De ma sọnnọ. Emwa ni wegbe business ọwa na. Ma yan mẹ gbe ize ebo vbe na. Ma vbe iran guan nẹ. So, I do wẹ sẹ yọ wẹ, I ghi rẹn salary iran 70%. 30% gha. Because iran ma sẹtin aro iran ru zẹ Lapo. Na do kha wẹ, ye Lapo fi ọghe Lapo. Ọ ghi wa nọ. E Lapo, ikhuo ne ọ ghi do ẹki sẹ vbe Ẹdo na fẹfẹfẹ. E Lapo. Vbene imẹ ye, e Lapo hẹ ebe mwẹ gbe. Ba wa mwẹ wu, I te rhie kẹn. A vbe introduce mwẹ la Lapo na. Sokpan I ghi lahọ nẹ, igho ne iran rhie mẹ, igho kherhe ya sunu, iran na do a rhie nọkhua mẹ, rhie nọkhua mẹ, rhie nọkhua mẹ, rhie nọkhua mẹ, rhie nọkhua mẹ. Iran ke iran na do a increase, na do a la odubu, la odubu. Ẹ ya train ne iran. Vbene I gu ẹguan na nẹ, iran ehan ne iran rre, iran rre ẹvbo. Eva biẹlẹ nẹ, iran ye school, first iran ye vbe ẹvbo. A i Lapo sunu. So my dear, I rhie ozan yọ. Ọ help mwẹ gbe nẹ, otọ nii, I gha sa ne uwa. Wa wẹ ne wa rhie phone uwa nẹ. So, ni sẹ, I gha sa ne iran, I call uwa, wa tie. I ghi ya sẹ, I tama iran 6 months te gba, I wẹ na ya clear ẹre. Ọ ma tie. Wẹ sẹ, call you. Ma ni drop the phone number. Automatically wa rre. Ọ rre wa. Ọse mwẹ, ọ na rhie ma mwẹ wẹẹ, ẹ i ke ne igho ya ye ya kan uyi. Agba te mu rre nẹ. Ya I kha ẹre. Hey, babe, wetin I for talk? Ọse mwẹ, I ka tama ruẹ, ẹ i gbe ya fẹ ne imẹ wo ni fi chief Gallivant ta ya fẹ ọmọ ẹvbo. Ọ sẹ ka nọ iran ni bu iran ghi property iran ya fẹ ya sa. Wẹ ne ọ ye wẹ check ma sẹ yan, u fẹ sẹ yan. Ugbẹ. Ọse mwẹ, ne ọ ghi kpan unu dise vbọ. Efian si mwẹ ghi de wẹ, ọmwa ne ima do ru marriage, I na tie a gbe yo gbe rre vbene a la mu kpanu kere unu wan. Rhunmwuda ma bu lele. Rhunmwuda ẹvbo bini. Hell! God. Wẹ te ghi si ẹre vbo? Babe, I for die. I ghẹ te take care. Ah, ah! I do find out wẹ ọmwa ne imẹ rhunmwuda ẹse boyfriend mẹ a is nothing. Ah, ah. I te wa ye obọ mwẹ vbe eva ya mu emwi mwẹ fua, babe, wetin I for talk? I for your die. Ya wu. Aye, ọse ma ghi vbe oduwa, ye ghi wu. Ya tama wẹ, ọ wẹ ọse ma khin na. Usun avbe ma bu lele mu ẹko nẹ. Ye, Ọtanuko. Ọ vbe mu ẹko nẹ is not the issue. Ọmwa ne ọ mu ẹko nẹ, one room ọ ye with seven children. Ye irẹn kọ vbe iran nine. One room. Oduwa. Iran ya miẹn ebo ikpia, ọ ghi iran tua gbe, iran tuo ghe egbe. They too dey lie. Abeg, well, that reminds me o. Ne irẹn do yọ ghi iran ya mu ọghe mwẹ ria. Baby na baby. Baby, my wedding is calling. Are you serious? Yes, of course. Ma arrange a planning, manage the wedding, everything. When we come our wedding, I know what cheap bridesmaid. You can say that again. You can say that again. Hello? Hello, baby. Yes, say. Amana, it's already 4 o'clock. Okay, my dear, if you go anywhere, I did. Okay, now, love you, dear. You wa call me na. You wa see me na. Abe gba khian me na, ọ tọ gbe. A wa tie ẹvbo na, wa tie yi wẹ. Okay, dear. Emwi ne ọ sunu, I wa zẹgẹ wan yọ mwẹ ni buẹ. Ọmọ. Ghana, hey. Wọ khin? Iyabo. Bọla oye. Ẹ? Ọmọ ne uwẹ te a lo second road. Ẹ o, e second road de kpọnọ kpa yo to wẹ wẹ do la. Ino wẹ, ọ kẹkẹ ne kue gbe wa mu. Madam, avbe ọmọ, I ma miẹn vbe obọ. Oghọghọ ne I ma miẹn vbe obọ. Okhuo ne I miẹn vbe obọ. Ẹ i miẹn vbe obọ. Irẹn ọ do miẹn mwẹ rhunmwuda ọna do gha rre. Ẹghẹ a fa nẹ na, ma rẹn wa kọ wẹ ma eva ma miẹn ọdọ na. Egbe iguẹ na ghẹ wẹ ruẹ nẹ, wa rrie owa. Ọna, ọ na wa rhie bag na, e wa vbe mwẹ ọkpa. Amẹ ọkpa ru na na. Ọmọ. Moto. Ba park ẹ yo da, o don do one ẹga moto la. Sergeant, uwẹ gi mọ gia agbọn na. Wẹ worry. Iye wẹ Ayọba nọ ka gbe da. Iran fi. But no, wa te na, wa fo na na. Hey! Ije wẹ ya ta ẹ, wẹ ya sẹsẹ. Hey! Aguagua. Ẹmwẹ ma. Hey! Ọta ima ẹmwẹ ọkun igbẹ. Ni na ka mọ ẹghẹ ni wẹ, wẹ business ni mẹ lu road. Yes, yes. Nene business na. Ya fẹ, fẹ ni ma borrow. Enu ọghẹ, eba ẹkẹ ọghẹ. What? Ọsẹ a. Wa wo ghe na. Sayo wan no put in my mouth.